A'cangv lungh diuh mbiungc haeqv gorx yie mbuo duih jiex norm maa borqc nor. A'cangv yie mbuo nziec ndau ndiav, ndau dongh deix normh naaiv, normh jiuh normh naaiv, gaeqv duqv deix normh daaih zoux nzuov. Nziang hnoi yie mbuo naaiv, yie mbuo gingc, nziang hnoi haaix nyungc gingc orv? Nziang hnoi se haaix nyungc gingc aqv? Hnangv dorh nziex naaiv daaih, dorh nziex naaiv daaih yie caux meih zoux. Faah hlaax saeng-yietv. Zunv bieqc zunv nziang hnoi gingc mba'ong. Mv ceng cai nyungc orv. Cingx dorng, o. Gunv bietv, gunv bietv deix nongx nzengc. Zingh dorng zoux normh daaih biouv nzuov. Haaix dauh heuc aqv? Nziang hnoi yie mbuo naaiv gingc mba'ong. Meih mbuo gingc mba'ong maiv gingc? Maaih deix muoz-doic gan siang-leiz, yie maiv gingc beiv orqc. Yie mbuo naaiv yie mbuo gingc mba'ong ih hnoi zingh dorng naaiv. Mv deix se normh, ndor normh jiuh normh mv deix naaiv. Normh jiuh normh. Laih yie kaax, kaax a'cangv duih borqc daaih maah, hov, duih bangc mbuo naaiv kungx duih i nor hnangv. Hnangv nor dorngx la'ndiev, ndiev linh baengh. Linh baengh nyei naaiv. Vitamin naaiv. Ndiev hei. Ndiev hei. Maiv duih borqc hlo. Faix hnangv orqc. A'cangv mbuo naaiv duih bangc ov. Naaiv deix i buo dauh mangc naaiv se mbuo Iu-Mienh muoz-doic fai? Yie zingh dorng live stream, zingh dorng phát trực tiếp zengv yiem naaiv. Za'gengh a'cangv duih mbiungc, duih borqc hlo daaih haeqv yie haic oc. Ndau maaih norm borqc taux hnangv gaengh yuqc naaiv. Maaih norm borqc yiem ndau ndiav horpc maiv gaengh yuqc duih hlo daaih. Yietc duih liuz borqc, za'gengh haaix lauh zungv buatc maengh nzengc ni. Duih bangc se a'cangv maiv duih hlo, duih hlo nor se yiem ndau yie mbuo mv biouv, biouv gauh se waaic nzengc maah naaiv dongh deix biouv naaiv. Naaiv deix biouv naaiv gorngv taux a'cangv duih mbiungc hlo nor se mborqv ninh tatv mborqv waaic nzengc aqv. Duih bangc oc. Mv buoqv naaiv yie mbuo nyei yietc kaaix biouv. Yietc kaaix biouv gorngv taux a'cangv duih mbiungc, duih borqc hlo nor. Hnangv laeh. Lamh nyanc duqv banh loh taux ih hnoi. Naaiv lungh zieqv ih muonz se huaav daaih se duih damh mbiungc oc. Ndau guaix naaiv a'cangv, da'nyeic youz gorngv ndau guaix deix biouv hlo. Naaiv, hnangv nor deix ziux daaih mv nangc zien orqc. Gunv deix biouv hlo naaiv se gorngv aav lamh nyanc duqv baac aqv. Hnangv naaic, mv zeiz ndiev lingh baengh mborqc. O, duih borqc ndaaic hlo nor, win ndaaic camv nor. Dih bangc duih maiv taux mbuo naaiv, mbuo naaiv duih diqv dien. Duih taux mbuo naaiv nzengc borqc nyei. Yie mbuo naaiv nziaamv hnangv gingc mbu'ong oc, muoz-doic oc, meih mbuo, meih mbuo Iu-Mienh muoz-doic gingc maiv gingc? Naaiv maiv gaengh zoux. O, aa daan nongc ndau ga'nyiec o dongh aqv. Se buov zengv. Kuv mienh, meih daaih jiez sin daaih yie ziaux meih zoux yietc diuh gong, yie yangh gorngv gorngv yie naaiv zaux mbaih haic. Oix, duih borqc mv? Meih jiex duih nyei aqv. Yie, meih jiex duih nyei. Haaix dauh maah? Mienh daaih ndau zorqv naaiv wuom ndaangc aqv, ndaangc mv buatc aqv. Mv gaengh biou maah. Gaengh normh hnangv aqv. Gaengh normh hnangv oc. Gaengh normh hnangv, mv gaengh biou maah. Maa kuh buatc TV aqv. Dinh hnangv, i norm hnangv. Wuov lungh nyaam yiemc hlaax ninh mbuo zungv gamh biauv nor. Wuov yiemc duqv hlaax nyei laa. Mbiev, hnangv laeh. Wuov yaac kuh aengx gamh biauv aqv. Mangc duqv mbiev ndaaih camv. Daaih, kuv baac yie kaax. Diev maaiz daaih deix hmuangx hopv mborqc. Bun baac yie hopv kaax. Yie mbuo zinh dorng zoux tin-baanv. Fu mienh buov dangh douz oc, yie ziux za'naaiv naaiv daaih buov maiv benx aqv. Buov dangh ndau oc, dangh zuqc ziaux se zoux lov, zoux nzuov maah. Ndiev ninh duih nzengc hlo aqv, yie mbuo ndau kungx duih diqv dien hnangv oc. Ga'naaiv nduanh lorh. Mbiungc hlo haic. Naaiv aa deix daaih nyei, aa deix daaih bungx ga'naaiv nyei. Nongc normv. Dangh ih kaaix daaih gaeqv ndau deix normh. A'cangv mbuo gaeqv deix naaiv nongc nzengc lorqc. Naaiv a'cangv jangx bungx mbuonv daaih. Mv deix se gu'maeqc mbuonv, ni gorngv dorngc mingh. Hei. Ov, naaiv gau, kuv kuiv baeqc aqv. Hei, dangh zoux nzuov, nongc biou dorngh baeqc. Caux zoux daaih caux baengh mbie. Oix zoux nyei guanh nanv za'gengh naaiv ziux diqv dien bun ninh mbuo yietc dauh ndau gaeng yietc bung nzox. Gunv leiz aqv. Ndau nor se meih nyei, nor se mv bung se nyaam nyei. Yietc dauh gunv leiz yietc. Yie mbuo naaiv se nongc zaangh oc. Nongc zaangh buov douz zouv hnaang maaih nyungc naaiv. Mouc se diuh gaam aqv. Diuh gaam se zorqv diqv dingv daaih seix nyei. Se kaav. Zorqv dingv se kaav gunv nyei. Buatc cang yie nanv liuz naaiv oc. Mv gaam guaax. Gaam gorx daic. Zoux gau diuh gaam maiv gaengh gaam lorqc. Guanh nziaauc. Naaiv cingx daaih buatc bếp lửa, cingx daaih buatc douz nzueic. Deix se mbuonv a'cangv bungx daaih. Dongh wuov nor orv dorh bun hnangv mbuo buatc nor orv dorh tov nie jiex wuov nor, yietv taux nauz nor. Deix maah, mbuo dongh mbuo yietv taux ndau mbuo bieqc huaav nor dorngx se ndau ga'ndiev maaih deix gauh wuov. Orv, naaic ganh ndiev mbuo zuqc baav nor. Zoux aqv. Ninh kaav ninh butv ziex dimv maah. Guv dimv. Nziang gauh cangx mangc mv buatc nyei. Nyau meih nyau, haih nyau mbuo. Haaix dauh oc? Oi, dauh haaix dauh oc? Deix nzunc mingh mangc TV oc. Nzunc mingh mangc mbuo TV oc. Meih daaih nziaauc? Fuqv Nzuonx. Da'ndau zuqc zungv ndau mbuo i dauh gorngv waac. Yie maaih dorngx nyei. Meih oix mangc meih nyei aac? Dangh yie bungx bieqc deix in mingh bun meih mangc oc. Deix heuc meih die mbuo bungx daaih bun meih mangc oc. Daaih zuqc zungv ndau mbuo i dauh gorngv waac. Wuov meih norm muoc naaiv, ndaaih cuotv hanc zungv ndongc zungv muoc nor. Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc aac? Xuân Phúc. O, meih mbuox kuh muangx gorqv oc, meih duqv 10 hnyangx? Duqv 3 hnyangx aqv. Aav lamh deix duqv 3 hnyangx aqv. Hnangv nor aav lamh mingh doqc sou oc, doqc haaix nyungc ndov maah? Doqc lớp mẫu giáo. Doqc yietc lớp hnangv. Oc, haaix dauh gu'nzaux nziaaux mbeix aac? Hiuv duqv gu'nzaux nyei aac? Gu'nzaux nziaaux meih qangx ging gorn nyei aac? Qangx meih, nziaaux meih qangx ging gorn nyei aac? O, mbaa tong gorn meih haih nyei aac? Qangx bun yie mbuo muangx hnangv. Deix loh, daaih yie bun norm dorngx meih. Naaiv deix bun baengh wuom meih. Mbuo maaih wuom gaam nyei. Oc. Hnangv nor. Liouh korv yienc gaam nor. Yienc duqv gaam nyei. Hnangv nor. Gaam yangh mborqc. Orqc, maaih gaam yangh caux gaam siqv orqc. Orqc, naamh gorx daaih aqv. Ndaangc naamh zungv meih zungv gamh nziex duqv nyanc gaam nyei. O, yie korv gamh nziex mv nyanc oc. Deix nziang hnoi mbuo mingh lorz gaam nyanc orqc, yie mbuo maaih korqv camv. Ndau wuov yie mbuo nyei korqv ndau wuov, yie mbuo ndau maaih korqv camv yienc gaam orqc. Se maaiz jiex maiv duqv. Orqc, wuov zoux gorn ni zoux gorn se maaiz nziex mienh linc nyei mborqc. Wuov zoux gorn fungc aengx jiex duqv nyei. Orqc. Orqc, o, a'ciangv meih mingh nzuqv gorn mbiungc mbuo lorh. Wuov naaiv yietc cuotv haaix? O, ga'naaiv mborqv gorx mbuoqc biauv, haaix nyungc ga'naaiv mborqv aac? Namx namx deix. O, wuov deix ga'naaiv ninh baeqv baeqc wuov. O, ninh, Ninh yiem guatc lungh nduatv daaih wuov maah orqc. O, ziouc deix se naaic se heuc zoux borqc maah. Hnangv nor. Dongh a'cangv wuov, a'cangv baeqv baeqc wuov se mbuo zuangx daaih. Mbuo horpc zuangx duqv la'bieiv nyei nor. O, yiem mbuo ndau biauv-ndiv wuov mbuo. O, miev aac, a'cangv gorngv gorx wuov, gorngv gorx ndau wuov deix ga'naaiv se yiem haaix lauh nduatv daaih orqc, baeqv baeqc wuov. Yiem guatc lungh wuov. O, yiem guatc lungh nduatv daaih orqc. Aengx baeqv baeqc nyei namv namx nyei wuov orqc. Mborqv duqv biauv huv nyei aac, a'cangv hlo gorx hnangv haaix nyungc nor wuov. Maiv huv. Orqc, wuov nziex mborqv zuqc, mborqv maiv zuqc se maaiz laaic zoux mborqv zuqc nziex mborqv zuqc waaic nyei mborqv. O, mborqv zuqc mbuo nyei orv dorh. Mborqv zuqc ganh nyei orv dorh waaic nyei orqc. Mborqv zuqc nor orv dorh ping ndutv nyei aqv. Zeiz nyei. O, ganh goux muoqv ndau, muoqv ndau wuov. Orqc, hov, meih zungv liouc aqv orqc. Meih se zungv liev liouc nyei aqv orqc, miev orqc. Meih nyanc dorngh nyei aac? Dorngh a'cingx wuov deix, a'cingx maaiz dorngh wuov, dangh yie daaih bun naaiv dorngh meih orqc. Duqv lauh gorngv buatc meih aqv. O, a'cangv yie naaic gorngv meih wuov, naaic gorngv meih mbuox nyei go-nzaaux ndor nziaaux meih qangx haaix maaih ging gorn nor wuov. A'cangv yie gorngv yie naaic kaaix meih qangx ging gorn haaix nyungc orqc? Mbaa tong gorn nor fai mi'aqv? Mi'aqv? Zeiz mbaa tong gorn nyei aac? Zeiz nyei. Qangx yietc mbaaih mbaa tong gorn bun yie mbuo muangx maah. O, bun meih diev nyei điện thoại naaiv. Maaih wuov deix dorh biv box wuov, yie maaih kuv buonv nzioux điện thoại. Yie diev nyei điện thoại naaiv. Hnangv nor. Biv box wuov. Biv box, biv box em dapc laaix ô tô nor wuov. Yie wuov gu'nzaux horc maiv haih gorngv. Mbuo gu'nzaux maiv haih gorngv nor. Meih aengx gauh fai haih orqc? Haih nyei aac? O, aav fai meih gorngv yie gauh fai haih? Yie haih gorngv nyei aac, meih haiz aqv? O, maaih nzorc lorh haic. Maaih norqc gaux, maaih nzorc, aengx caux haaix nyungc? O, aengx caux orv. Meih nyanc orv nyei aac? O, siqv siqv wuov se haaix nyungc? Guaa oc, zeiz. Aengx caux haaix nyungc? Aengx maaih nyungc siqv siqv wuov. O, zeiz nyei. Aengx maaih nyungc guov siqv siqv nyei wuov. Orv wuov hnangv. Maaih deix hnaangx zaang nor wuov, jangx zuqc nyei aac? Buoz mun mingh sin maiv duqv. O, gaeng ngaatc buoz mun mingh kouv maiv duqv buoz sin. Sabina. Yie kaav nor mangc kaav. O, buoz mun aengx nzatv m'zing mun ndie. Aa deix heuc meih die mbuo tengx meih nzatv zengv buoz mun ndie nor oc. O, meih nor dorngx kuv gorx oc. Haaix dauh bun meih aac? Naaiv gu'nyuoz naaiv nyei. Nor dorngx kuv nyei. Se nyanc gaax. Kuv gorx oc. Meih nyei die mborqc, meih nyei aa die heuc haaix nyungc aac? Nyei, meih die wuov. O, heuc aa oc. Wuov meih nyei aa maa ni? O, heuc yie meih oc. Nyei mbuo i dauh cuotv ndau gaengh ka'ndau nziaauc aqv. Maaih haaix nyungc ga'naaiv aac? Mbuo biauv wuov. O, hnangv nor. Yiem ndau oc. Ndiav deix i dauh haaix dauh oc? Gaeqv normh wuov oc. Miangh gux oc. Zeiz aqv. Meih cangx yietc diuh ging gorx bun yie muangx maah. O, maiv kuv meih oix nyanc aac? Daaih maiv nyanc se buatc nor. Nyanc oc. Naaiv se horpc maaih zengv orv nyei mborqc naaiv, orv ndau gu'nyuoz naaiv. Maiv kuv. Yie haiz kuv haic nyei. Naaiv zaux se mbuo nyei fun, jangx daaih nziaauc, caux ninh gorngv waac, duqv lauh haic mv buatc ninh aqv. Mv dauh se zuqc baengx yaac mbiaangc. Meih nduov duqv mienh hnamv aqv, meih aqv, mienh orqc. Orqc. Nziex yuoqv haic mborqc. Aav? Maiv yuoqv. Maaih haaix nyungc? Maaih zaux? Mbuox maaih haaix nyungc nor? Haaix daaih haaix setv ga'naaiv aac? O, zaux dorh daaih mangc jiex in wuov. O, jangx zuqc aqv loh. O, o, zorqv dangh fangx orqc. Ndorpc wuov oc. Ndorpc guaix wuov orqc. Wih, ndorpc guaix naaiv orqc. Ndorpc guaix nor jauc wuov orqc, mbuox maaih nyei orqc. Gauh nzueic nor. Aav? Ndiangx? Hnangv naaic. Maaih yietc diuh mborqc. Hnangv naaic. Ga'jiex orqc. Naaiv, naaiv guei buatc nyei naaiv orqc. Hnangv wuov maaih diuh zeiz duqv diuh nyei fai ndau wuov diuh aac? O. Buatc aqv. M'diuh se hlauv beiv aqv. Wih a'ciangv meih nyei mbuox heuc haaix nyungc nor? Heuc Sun Fungv. Heuc Sun Fungv, mv duqv mingh naaic dangh ndorpc wuov. Dangh ndorpc nziex ndortv ga'ndiev mi'aqv. Nyei, faaux. Zeiz nyei gu'nguaaz duan. Yie daaih yie mbuo nyei fun. Mv duqv meih mbuo nyei deic-bung caux yie mbuo gorngv waac maiv hnangv orqc, ziouc haaix orqc. Yie ziouc haaix yiem haaix nor dorngx nyei orqc? Meih qangx mbaih ging gorx bun yie muangx maah. Mbaa tong gorn wuov. Dangh ndorpc oc. Mienv meih duqv 60 hnyangx orqc? Gorngv hlo deix mborqc. 3 hnyangx. Orqc. Hnangv laeh, siang-houx hnangv laeh. Yie maaic daaih mborqc. Meih dieh. Norqc ndaix duqv nyei. Norqc horpc maiv maaih ndaatv mborqc. Maaih nyei fai? Maaih nyei naaiv. Norqc maaih ndaatv cingx daaih ndaix duqv mborqc orqc. Hnangv nor. O, buonv norqc ndortv cuotv nziaamv mingh norqc mun aqv orqc. Yie mbuo nyei ndiangx maaih camv nyei. Naaiv ndiangx, yie mbuo nyei ndiangx naaiv, naaiv maaih yietc diuh ndiangx naaiv. O, naaiv maaih camv nyei naaiv orqc. Ni, meih mangc maah, mangc dangh maah, naaiv orqc. Maaih ndiangx camv nyei orqc. Mv diuh. Hnangv laeh. O, maaih deix tongv siqv caux haaix nyungc orqc? Ga'naaiv gomv. O, deix tongv naaic siqv siqv naaic aengx caux haaix nyungc orqc? Ninh maaih deix siqv maaih deix fungc nor. Ninh haaix nyungc mouh orqc? O, zeiz nyei orqc, caux naaiv jieqv orqc. O, mouh ndorqc. Maaih nor haaix nyungc mouh? O, zeiz aqv. Maaih nor mouh saeng orqc. Hnangv nor. O, mouh saeng, mouh ndorqc caux mouh saeng. Liouc nzengc aqv meih aac. Meih mangc haaix nyungc aac? O, caux a'naaic mbuo bueix orqc. Duqv gaengh mborqc. Gorngv dangh waanc daaih nzuonx maah. Hnangv nor bye bye mborqc. Ziex deix ndau se daaih mangc duqv buatc mborqc. Bye bye. Maaih maanc nzuonx guai guai nyei oc. Aa deix nziaauc aqv. Caux naaiv dauh gu'nguaaz fun gorngv waac. Duqv lauh haic ninh maiv daaih. Duqv lauh haic ninh maiv daaih naaiv aqv. Nziang hnoi ziex gingc, caux zengv yie mbuo ninh, caux zengv yie mbuo a'deic daaih naaiv bungx mbuonv daaih zoux nzuov, daaih taux waac yaac camv nyei, duqv 3 hnyangx hnangv. Naaiv dauh guaax naaic, duqv 3 hnyangx guonv se za'gengh gorngv waac daaih se hnangv nzengc domh mienh. Maaih deix domh mienh zorqv gorngv waac maiv hnangv nor deix. Duqv, yie zungv nzuonx aqv. Nziaaux la'sic hlo nyei. Jaam nyei. Naaiv nzuonx daaih mangc dangh ndau bếp. Mangc dangh ndau nzox. Deix se bia Việt Hà. Yiem gorngv ga'nyiec zuangv nyei. Naaiv huaav zungh ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc nziaauc. Yie gorngv se deix se zoux nzuoqc ipv oc. Thienx damv. Haaix dauh zorqv guaax soi mingh uix dungx aqv. Hello. Guaax soi kuv mau aqv. Hitv hmuangx aqv, nziang hnoi yie mbuo naaiv jiex gingc. Mbuo mienh muoz-doic huaav jiex gingc maiv ziex. Naaiv norm video yie zungv nqaapv yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic dauh tengx yie mangc nyei nor, tengx yie like yietc norm oc. Tengx yie ấn like yietc norm fai ấn đăng ký nyei kênh oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv. Naaiv yie mbuo zinh dorng wuonh zengv dapv ngaanh nyei. Mienh muoz-doic haaix dauh mangc nyei nor, meih mbuo yiem ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev wuov, maaih norm dorngx maaih norm like nor wuov, meih mbuo tengx yie hnangv nor deix like yietc norm oc. Caux zengv haaix dauh oix nyei nor tengx yie subscribe yietc norm. Maaih yietc norm nzangc siqv yiem ga'ndiev gorqv wuov, yiem ndau ga'ndiev gorqv wuov, meih mbuo haaix dauh oix mangc nyei nor meih mbuo tengx yie đăng ký zengv. Yietc zungv taux naaiv zungv liuz bei. Naaiv se deix bouc fai? Haaix kuv guaax. Mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh mangc nyei nor tengx yie like yietc norm oc. Nhấn like một cái nhé. Nhưng mà có anh em nào xem vui lòng bấm like hộ em một cái để mà có cái động lực hơn. Vâng, cảm ơn nhé. Bây giờ mới được có bốn like thôi. Đây, bọn em đang ninh cái đỗ đây. Đố của người Dao đây. Xem nào, nó chín chưa? Ôi dồi, còn cứng lắm. Chưa được. Không biết là chỗ mọi người có hay ninh đỗ như này không? Đỗ này là đỗ đen đấy. Bọn em ăn thường xuyên mà. Bếp lửa. Gorngv zuqc deix ganh zeiz zeiv waac maaih deix baav mienh muoz maiv hiuv duqv lorz haaix deix orqc, mbuo guangc guai oc. Yaac maaih ganh zeiz zeiv, yaac maaih mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam mangc nyei, yaac maaih yiem baeqc norm dorngx mangc haaix. Zoux zoux aengx gorngv zorpc zuqc deix baav. Gorngv zorpc zuqc deix baav daaih mbuo mv nangc hiuv duqv, mv nangc haaix muangx. Aengx butv hlo deix. Đây là bếp lửa. Deix hnangv hnoi, haaix zanc maaih điều kiện maaiz duqv flycam nor yie ziux yiem yie mbuo naaiv daaih bun mbuo yietc kaaix mienh maanh, yietc kaaix muoz-doic. Flycam ninh ziux gan guaic mangc nzueic haic. Mv cingx dongh ngaanc naaiv wuonh duqv i dimv zong. Mbuo wuonh taux haaix zanc, wuonh taux haaix zanc ninh maiv mau nyei nor se kuv haic oc. Ih muonz se mbuo nyei 30 oc. Nziaamv hnoi saeng-yietv cingx daaih buov hung. Hmuangx aqv, hitv ziux daaih lorz zungv maiv nzueic aqv. Mbuo mienh muoz haaix dauh aengx mangc nyei, meih mbuo maiv gaengh like nor tengx yie like yietc norm oc. Có bạn bè nào đang xem mà chưa like thì vui lòng bấm like hộ em nhé. Cảm ơn mọi người nhiều. Đây là cảnh ở trên miền núi. Cảnh ở nhà em sau cái cơn mưa. Vừa nãy mưa đã to đùng cách mạng. Nhưng mà may quá mưa ít thôi. Rồi, rất là cảm ơn tất cả mọi người. Bây giờ, hiện tại bây giờ là có 10 người, 10 anh em cô bác đang xem nhỉ. Rất là cảm ơn. Laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Naaiv hmuangx daaih haaix mangc maiv nangc buatc oc. Oh, thank you, thank you. Yiem norm video livestream taux naaiv zungv liuz aqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video oc. Naaiv ziux daaih bun mbuo kaaix mangc a'nziaauc hnangv. Ih muonz yie mbuo naaiv cuotv bieqc daaih nziaamv hnoi yie mbuo gingc, nziaamv hnoi gingc mba'ong gingc hlo haic oc. Zungv gengh zuqc taux mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic haaix dauh zungv maaih qaqv oc. Vâng, cảm ơn tất cả mọi người đã xem cái video nhé. Chúc toàn thể mọi người, quý cô bác và các anh chị một cái sức khỏe dồi dào, công tác tốt. Và xin hẹn gặp lại tất cả mọi người ở trong những cái video, những cái clip tiếp theo. Em xin chào tất cả mọi người nhé. Gác lại cái video này với cái nồi bếp củi ở đây. Bếp củi này đang đun cái, đang ninh cái nồi đỗ. Ninh cái nồi đỗ đen. Naaiv se wuonh tầm ngàn ổ. Và một lần nữa em xin chúc tất cả mọi người có sức khỏe nhé, dồi dào công tác tốt. Xin chào tất cả mọi người. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video oc, hitv maaih 11 dauh mangc. Aengx nziex maaih 10 dauh. Da'nyeic nzunc yie daaih cingx laengz ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Laengz zingh camv.